Kabla sindazi sawa. Ambola. Maana sawa. Hebu nzo. Sengira hano. Hebu mita vinyoto. Sawa. Mimi nakona uzafi kala mutu wa kukala umalirwe jiko ukale na kwako uri ahu fakumalira jiko hana ng'ombe ha nyumbani funa maloka uhende kwako hana msichana hari hao hakwenda ikasanzu ili ukale funda kuo undahana sawa na maanisha ni uhale ukale na hako ni hale muche uhale muche ukale na hako hata unadimaje nini kunizagulira muche we sawa hata sisi falos wa visho na hata ye babayo kisha na mloza visho beta we haho nikapindi na sega maisha ni mangine ni uzagule mwenye unamuhenza vikara mimi nalozwa visho ni baba na babayo nikimloza visho na uwe na mala nikuloze visho kwa sababu ndo kikweru kicho na ndo kimila cha Kigiriama mzini hana ng'ombe za mkulu oye halwa na mkulu okaheri zihaha mzini hata hozo baki vivi sere kuhirika zo ng'ombe hari yaho hii mzini mba uhale mcheo ukale na hako mzini kicho bendo kimila enu nitagulira hata nizafika damba te baba yokisha na mlosa zo ng'ombe zangu ni pani ng'ombe ngahi kwanza usimali ngahi kwamba mno na mala ukale na hako nambirani zo ng'ombe zenye nyingahi we mhohola kisha una akilije unalauwe pani zo ng'ombe niguze ngule tingatinga tatu manarimirwa unalau kisha we lani nini atu manarimirwa hani ngari menga pata pesa wako na lau bule kulolerwe mhoho umuhota nafikiriwa barwani to Fika wakuhala lakini kenzi kuhala. Mwai wakihisho.